Kalau di rumah makan tu spesifiknyo hanya satu rakaat. Baiklah, terima kasih. Dian, Dian. Apa tak bapak tu? Surat Al-Isra ayat 1 sampai 10. Surat ke-17, Pak. Halaman, halaman. Halaman 282. 282. Halaman 282. Alah, Bu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح Wa in udtum udna, wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubasysyirul mu'minin alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran kabira. Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adzaban alima. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukurillah, pada malam ini, Jumat, tanggal 16 Januari 2006, kita masih diberikan kesempatan, kesehatan, hingga kita dapat hadir bersama-sama untuk melaksanakan kegiatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama ustaz kita, yaitu Ustaz Satria Effendi, M.Pd.I., Angko Kuniang. Alhamdulillah, beliau telah hadir bersama kita. Salawat dan salam juga disampaikan kepada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan antara kata, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang Isra Mi'raj yang dimuliakan Allah. Tadi kita telah mengawali pembacaan ayat suci Al-Quran yang dipandu oleh anak muda kita, yaitu Fathur Rahman. Dan kita lanjutkan kepada Ustaz untuk berikan tausiahnya tentang Isra Mi'raj pada malam. Kepada Ustaz, dipersilakan. Iyo mangaji kito lai. Balambok je bunyi tu. Iyo mangaji kito lai. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak di Minangkabau. Jo maaf salam dianjuang, kukua jo jangkau kok talampau. Kala lawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa indak tatimbang, minta ampun ambo nan labiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Awal kata permulaan kalam, tiada kata seindah untaian kalimah puji kepada Allah Zat yang Muqaddasah. Alhamdulillah, berkat rahmat, taufik dan hidayah Allah, kita telah dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan dari rumah kita masing-masing, telah berkumpul kita di Musala At-Thaibah. Mudah-mudahan seluruh yang hadir sehat walafiat. Amin. Salawat bersampulkan salam tak bosan-bosan kita kirimkan kepada arwah junjungan kita yang lahir di Makkah, bermakam di Madinah, berayah ke Abdullah, beribu ke Aminah, intan mutiara di dalam surga, tiang sandi Ka'batullah, imam di waktu salat, panglima di waktu berperang, waktu kecil bergelar Al-Amin, waktu perjalanan Isra Mi'raj dapat gelar Habibullah, sang revolusioner sejati, yakni Rasulul Habib Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan seluruh kaum muslimin, kaum muslimat yang hadir di musala pada malam hari ini diakui oleh beliau sebagai umatnya dan mendapatkan kita syafaat di yaumil mahsyar. Amin. Amin ya Allah. Kemudian, salam mangandung doa kemuliaan ambo tujukan kapado seluruh alim ulama yang hadir, imam tetap kita, yang mano ulama itu duduak bacamin kitab, tagak rintang dengan pituah, manyatokan sah dan batal, halal dan haram, pewaris daripado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salam ambo tujukan kapado sagalo mamak yang hadir, panghulu nan gadang basa batuah, dianjuang tinggi diamba gadang, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, ibaraik kayu gadang tangah koto, pucuak cewang ka langik, urek paguah ka bumi, batang manjadi bana, rantiang manjadi adat, daun manjadi limbago. Tarabik aia dari urek kayu itu, aia Zamzam Al-Kautsar, aianyo janiah, sayaknyo landai, minuman sagalo hambo Allah. Kamudian salam ambo tujukan kapado bundo kanduang, ibu-ibu nan di balakang, yang mano bundo kanduang ini limpapeh rumah nan gadang, amban puruak palangan kunci, amban puruak aluang bunian, pusek jalo kumpalan tali. Bundo kanduang ko lah iduik tampaik baniaik, mati tampaik bakauak, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kamudian salam juo ambo tujukan kapado pangurus Musala At-Taibah beserta jajarannya. Kamudian salam juo ditujukan kapado ketua RT, RW, kelurahan, DPR kalau hadir, yang mana mereka itu tahu di angin nan ka basiuik, tahu di ombak nan ka basabuang, ataupun di karang nan ka manongko. Alun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30. Alun diliek alah tapaham raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia lah jaleh jantan batinonyo. Satahun parang ka dimulai lah tantu manang jo kalah. Umumnyo salam ambo tujukan kapado seluruh kaum muslimin, kaum muslimat yang indak bisa ambo sabuikan satu persatu. Rahimakumullah. Lah pukua bara ari? Ambo batanyo jamnyo. Pukua bara ari? 8.30 lewat 5. Waktu Indonesia bagian Barat. Ah, tu lah. Jadi, kok iyo kisah Isra Mi'raj ka kito baco. Talabiah dahulu, ambo unjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan 10, ambo mintak rela dengan maaf. Nyampang beko, di dalam pambacaan kisah Isra dan Mi'raj, ado talantuang ka naiak, tasingguang dek ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaka. Talabiah dahulu, ambo mintak rela dengan maaf. Baa sagalo kito yang hadir, lai amuah maagiah maaf? Lai amuah maagiah maaf? Alhamdulillah, ambo lah dapek maaf sampai salasai bak kato ambo jo lai. Ah, itu jaleh dulu. Kemudian, lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain bilalang. Dalam uraian beko, talabiah dahulu ambo tantu baiyo-iyo ka awak. Sebab balega-lega kami mambaco kisah Isra nan Mi'raj, beda kampuang, beda tampek, beda surau, beda musajik, lain padang, lain bilalang. Kalau di Musala At-Taibah, sampai jam bara taloknyo di awak mandangaan kisah Isra dan Mi'raj ko? Wah. Lai talok sampai jam 9. Yo, tantu ambo mananyo dulu sampai jam bara, sampai jam 9.30. Lai talok? Wah, babayo siko urang Muhammad Dajin. Sampai jam 11? Wah, lai talok lo. 12? Jam 1? Di ambo ndak talok di ambo lo. Manga ambo? Bara talok di ambo je lah, eh. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat. Adapun kisah perjalanan Rasulullah ini, kalau dibaco sacaro detail, 3 bulan mangko ka tamaik. 3 bulan. Kalau dibaco sacaro manangah, sahari samalam mangko ka tamaik. Tapi kalau nan pendeknyo, bisa tamaik satangah jam sampai 1 jam. Di Musala At-Taibah nan a ma dipiliah iko, nan panjang, nan manangah, nan pendek? Lah, mangaji kito lai. Landasannyo lah kito baco tadi. Surat Bani Israil atau surat Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan seorang hamba-Nya pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah Kami berkahi sekelilingnya, agar Kami memperlihatkan sebahagian tanda-tanda kebesaran Kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar dan Maha Melihat. Itu perjalanan horizontal dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan hablum minannas. Dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratil Muntaha, ini perjalanan vertikal. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Terjadi pada diri Rasulullah Lebih dan kurang usia Rasul wakatu itu 51 tahun. Kemudian, malam Ahad, malam hari Ahad, malam Senin, tanggal 27 Rajab. Beruntuang Musala At-Taibah tapek malam kini nak. Di kapatang ko lah dihubungi 2 minggu yang lalu. Ndak lamo setelah Musala At-Taibah datang lo permintaan di Sungai Garinggiang. Dek karano lah bajanji di Musala At-Taibah, ruponyo Allah mempertemukan kito di siko. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, dalam perjalanan Isra dan Mi'raj itu, oto APD, oto Mak Datuak pai manambang ka Padang Panjang. Sungguah pun kawek nan kito bantuak, ikan di lauik nan ka kito adang. Sungguah pun Isra dan Mi'raj nan kito baco, hikmah dan pelajarannyo untuak diri kito sorang-sorang. Iyo mah itu. Nabi waktu Isra dan Mi'raj, pado malam itu Nabi barado di rumah Siti Atikah atau rumah Umi Ani. Kalau ndak pakai ko, lai tarang ah? Nan ma nan rancak, pakai iko atau indak? Tarang ah kalua ko ma nak? Oh, tarang ah kaluanyo, ye. Ambo sangajo mah, supayo ndak tarang ah kalua, supayo datang nyo ka musala ko. Tapi ndak baa, eh. Bialah dapek dulu nyo nan di lua tu. Lah, Nabi sedang barado di rumah Siti Atikah, datang malaikat Jibril. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, babukak atok rumah Siti Atikah. Tangga corobong atok rumah Siti Atikah nan junjuangan kito dibawo lalu ka situ. Apokah ndak ado pintu rumah Siti Atikah? Ado. Apokah ndak ado jendela? Lai. Kenapa kek corobong atok dilalukan? Hikmahnya, ini menandakan Rasulullah membawa agama yang tinggi. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama Islam itu agama yang tinggi, tidak ada yang menandingi ketinggian agama Islam. Dari rumah Siti Atikah, junjuangan kito dibawa oleh Jibril ka Hijir Ismail di sisi Ka'bah. Dari sisi Ka'bah, Rasulullah dibawa ka tapi Talago Zamzam. Cuman jan dibayangkan sarupo Talago Zamzam kini, dulu alun dipaga seperti kini lai. Di tapi Talago Zamzam itulah Rasulullah ditelentangkan oleh Jibril dan dibadah dado Nabi. Babadah mande. Dari ma badahnyo? Aponyo di siko. Aponyo baru kumain. Buliah tagak apo? Buliah. Dari ma badahnyo? Kuak, a namo bahaso urang Kurau Bagang itu? Kalau kami laki-laki, jakun-jakun namo e. Padusi ado lo jakun-jakun e. Apo dari siko badah e? Taruih ka bawah, taruih ka pusek, sampai di bawah pusek saketek. Apo alat pembedahnya? Bukan pisau, bukan gunting, bukan laser. Tetapi membedah dada Rasulullah itu dengan kulimah thayyibah. Kulimah yang rancak. Apo bunyi kulimahnya? La ilaha, kuek-kuekan. La ilaha illallah. Tabadah dado Nabi. Tujuannyo apo? Untuak mambarasiahan hati Nabi dengan air Zamzam. Di sini timbul pertanyaan, kenapa dari siko bana dibadah, dari leher bana dibadah, Samantaro hati lataknyo di dado. Kok dari karongkongan bana, kok dari leher bana dibadah, sebab nan leher manusia tu lapang. Lapang. Batanyo ambo ciek, ma nan gadang lihia manusia daripado leher kabau? Ambo batanyo, jawablah. Ma nan gadang? Iyo gadang leher kabau? Iyo. Walaupun gadang leher kabau, sekedar rumput yang lalu di situnyo. Iyo atau indak? Leher manusia ketek, gantiang, tapi seluruhnyo lalu di sinan. Jo kabau-kabau tu lalu tu mah. Basiangker lalu, semen 10 karuang lalu, aspal lalu, alai karataih lalu. Tu mangko paralu dibarasiahan dari siko, Bapak Ibu. Awak ko Isra Mi'raj ko, yo. Hikmah ko nan penting. Kenapa harus dibarasiahan bana? Sebab kalau siko lalu ndak barasiah, kito rajin ibadah, kito rajin salat dan mangaji, kito rajin bawirid, kito rajin puasa, tapi nan lalu kamari barang yang indak barasiah. Ko nan kito camehan. "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih," kata Nabi. Iko nan kito takuikan. Satiok dagiang manusia yang tumbuah daripado makanan dan minuman yang haram, narako tampaiknyo. Oh, di Panggaan rajin ibadah, salat berjamaah, ndak pernah tingga, baco Al-Quran satiok hari, tapi nan lalu kamari dari barang makanan yang haram, narako juo tampek awak. Aba sagalo kito yang hadir. Nanti di akhirat kama rencananyo ko? Rencana masuak ka sarugo atau ka masuak ka narako? Ulang baliak, baa rencana kito nanti di akhirat, nio ka sarugo, nio ka narako? Tu nan diam tu kama nio itu? Iyo nio ka sarugo saluruahnyo. Ado nan nio singgah di narako? Singgah di narako gak saminggu sajo? Ndak. Singgah di narako sahari samalam? Ndak lo. Tu baa, lansuang ka sarugo? Iyo lansuang. Walaupun acok bana bagunjiang. Yo, esek-esek sini yo, ah. Tadi lah ka minta maaf yo, ah. Mangaji ko kalau ndak taraso, baa lo mangaji namo e. Ah, haram masuak sarugo. Tu mangko kito barasiah bana. Setelah itu, Bapak Ibu hadirin wal hadirat, dibarasiahan hati Nabi dengan air Zam-Zam sabanyak tigo kali barasiah. Diambiak duo mangkuak aia yang barisi Maul Hikmah dan Maul Iman, yang dipenuhi ampek sifat. Ma yang ampek sifat dalam kitab Dardir dicaliak, hilman, ilman, yaqinan, islaman, panyantun, ilmu, yakin, Islam. Dimasuakan ka hati Nabi, ditutup baliak dengan kulimah yang serupa, "La ilaha illallah." Ko pambedahan kesekian kalinyo ko. Lah pernah dado Nabi dibadah sabalun tu? Lah pernah. Pendapat ulama lah ampek kali. Sajak Nabi diasuah oleh Halimatus Sa'diyah, lah dibadah dado Nabi. Kemudian waktu Nabi manarimo wahyu di Gua Hira, dibadah dado Nabi. Nah, lah sering. Di waktu perjalanan Isra Mi'raj, untuk kesekian kalinyo dado Nabi dibadah. Dikasih stempel. Tulisan stempel tadi banamo Khatamun Nubuwah. Di tangah-tangah, "Allahu wahdah, la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh." Sabalah kanan, stempel kenabian, "Tawajjah haitsu syi'ta." Sabalah kiri, fa innaka mansurun. Ha, iko jarang mandanga kaji nan model iko. Dalilnyo kitab. Akhirnyo, baa? Lah barasiah hati Nabi. Iyo lah barasiah hati junjuangan kito. Iyo lah barasiah hati Nabi. Tu lembek jo, ah. Iyo lah barasiah hati Nabi. Pertanyaannyo, lah barasiah hati kito? Ah, nah, taloknyo manjawab dah lai. Lah barasiah hati kito? Diulang baliak, lah barasiah hati kito? Alun. Barati ambo kini mangaji kapado nan kumuah-kumuah hati tu nyo, eh. Bakareh lah tu, ha. Ambo batanyo kapado amak nan di balakang tu, ah. Amak tadi manjawab lah barasiah kecek. Ujiannyo ado. Tando barasiah ko yo diuji. Bisuak pagi, kito bajalan-jalan. Di balakang tu banyak sawah. Padi sadang tagak maijau. Dilendonyo dek kabau. Nampak di awak, kebetulan awak sadang bajalan. Padi sadang tagak, dilendo dek kabau. Kebetulan awak lewat, yang padi ko bukan punyo awak, yang kabau ko indak lo punyo awak. Ah, baa di awak nan manampak, dialau kabau ko atau indak? Dialau atau indak? Baa sabab dialau kabau ko? Punah padi urang beko. Iyo tu? Barati barasiah di awak mah. Iyolah barasiah mah. Cuman sayang saketek, yang punyo padi, yang punyo sawah, istri ciek lai dek suami awak. Ciek lah tambah. Balau atau indak? Balau atau indak? Balau. Wah, kareh. Anu di balakang kecek. Indak kecek. Kok iyo ka dialau bana, kama lau e, kalua ka dalam. Ka dalam, punahlah, punahlah, punahlah padi ko kecek. Ayo hati ko payah. Sebab Rasulullah lah bapasan. Lah bapasan Rasulullah. "Ala wa inna fil jasadil mudghah. Idza salahat salahal jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiyal qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia ada segumpal dagiang, mudghah dagiang. Apabila baik segumpal itu, baik sekalian tubuh. Apabila rusak segumpal itu, rusak sekalian tubuh. Dialah adalah hati. Hati ko. Manga-manga jo hati. Nan manampak mato, nan mancaliak mato, nan sakik hati, nan mandanga talingo, nan sanang hati. Tu mako di hati saluruhnyo. Disabuik urang mah, nan tinggi hati, nan randah hati, nan patah hati, nan kareh, nan lembut hati, nan jatuah hati, nan kanai hati, nan maloyo, malo hati nan maloyo sabuik. Kalau maloyo apo tu? Aci ko nan indak punyo ati ko nyo ko. Maloyo ko jatuah kapado kalang. Maloyo na kalang den mancaliak paja ko nyo. Ciek tu jatah kalang tu nyo. Tu mako di hati saluruhnyo. Sahinggo ulama besar mangatakan, Syekh Imam Al-Hatim, "Al-qulubu khamsah," hati manusia tu limo tingkatannyo. Lai buliah dipareso kini hati kito ko? Nan limo ko di ma posisi kito? Kato ulama besar, Syekh Imam Al-Hatim, limo hati manusia tu baginyo. Yang paratamo, qalbun maitun. Yang kedua, qalbun maridun. Atau lagu bunyi tu, eh? Menyuruh sudah, ya, nak? Lalu, lai. Lalu, lai, taruih, ya. Nan kabara lai? Nan katigo, qalbun ghafilun. Yang kaampek, qalbun Qalbun muntabihun. Nan kalimo, qalbun salimun. Bara bagi tadi? Limo. Limo. Sia nan bisa maulangnyo, nan limo tu? Kalbun. Ah, kalbun jo nan dapeknyo. Sia nan dapek dinyo nan limo tu buliah pulang dulu. Kalbun salamun terakhir. Ah, ambiak jo pangka kalbun maitun, kalbun salimun. Ah, nan limo tadi itu di ma posisi kito? Oh, kalbun maitun aratinyo hati yang lah mati. Oh, kalau iko diagiah dek Tuhan kabake kito, mande-mande, Bapak Ibu. Bawirid urang di musala At-Taibah, wirid jo lah, nan inyo ndak pernah hadir. Berjamaah urang di musala At-Taibah, berjamaah jo lah, nan puncak iduangnyo ndak pernah nampak. Isra Mi'raj urang sakali satahun, Isra Mi'raj 27 di bulan Rajab, nan inyo ndak pernah hadir. Diajak pai ka musala, nyo pai ka tampek nan lain. Diajak pai ka surau, nyo pai ka lapau. Diajaknyo pai mangaji, nyo pai nonton TV. Kok model ko Allah kasih kapado kito hati yang mati, beragamo ndak taniaik di ati, beramal ndak tergerak di tubuah. Dunia, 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 dunia jo yang dikajanyo. Ko manyasa kito nanti, ko nanti. Tapi alhamdulillah, di Musala At-Taibah pado malam kini, seluruh bapak ibu hadirin wal hadirat yang lai tibo, lai datang. Kan iyo yang tibo yang datang ko nah. Sebab nan ambo bakaliliang-kaliliang Isra Mi'raj ko Musala At-Taibah ko nan dek karano gadang atau dek awak nan sangenek ko. Biasonyo tablig akbar syarat memperingati Isra Mi'raj, Nuzul Quran, Maulid Nabi diramaikan sampai ka teras di urang. Ah, tibo di Musala At-Taibah, mungkin musalanyo nan gadang ko mah. Taruih. Ha, iko hikmahnyo. Barasiah hati. Jan sampai dapek di kito kalbun maitun, hati yang mati. Kalbun maridun, hati yang sakik. Awas kalau kito yang hadir, ado nan sakik ati di siko ko nah? Lai. Urang mambali Honda, mato ndak amuah lalok. Tetangga e mambali oto, garaman e nan sakik. Tatangga e dapek minantu dokter spesialis mata, tensi nan naiak dibawo ka dokter. Nan tarang lo kaba anaknyo tarimo PNS, tarimo lo jadi dosen di Unand PNS. Nyo di rumah sakik tadi tarang lo kaba model tu, innalillahi. Aduh. Hati tu. Dalam kaji banamo hasad. Baso awaknyo iri, baso urang Minangnyo bingik. Ado di awak tu. Nyo biasonyo urang bingik ko satu profesi ko, samo karajo. Urang manggaleh sate, ka sia bingiknyo? Urang manggaleh sate tu. Tantu itu. Urang punyo cucian Honda. Cucian Honda tu. Ustad. Ah, sabuik je lah, ndak ado lo ka ustad lo. Dosen. Ka dosen lo. Jadi satu profesi ko rato-rato urang bingik. Ado urang manggaleh sate bingik ka dosen? Ndak ado. Biasonyo satu profesi. Kok ado nan sarupo itu, "Fa innal hasada ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Kok nan kito camehkan, Bapak Ibu? Siapo yang manaruah hasad, bingik, dengki, iri mancaliak urang, mako amal ibadahnyo yang banyak takumpua tu dibaka seperti api mamakan kayu yang kariang. Astagfirullah. Ako gunonyo Isra Mi'raj, perjalanan Nabi akan dilaksanakan, diparasiahan dulu hati Nabi. Kemudian, kito taruih ajolah, beko ndak tamaik Isra Mi'raj ko. Nabi lah barasiah hatinyo di tapi Talago Zamzam, dijapuik burak ka dalam sarugo. Dilayangan pandangan nan jauah, ditukiakkan pandangan nan ampia, nampak dek Jibril di dalam sarugo tu sangaik banyak burak. Apa itu burak? Burak adalah dabbah yang putiah. Gadang daripado keledai, ketek daripado kudo. Tu nan burak. A, kato Jibril, "Burak, Muhammad ka Isra Mi'raj, ingin kendaraannyo dengan engkau." Dicaliak dek Jibril banyak burak, lompek kamari, lompek kamari, kapuak-kapuak. Tapi sayang saribu sayang, ada seekor burak yang bulunyo kusuik mansek, matonyo bakalakahan, badannyo kurus. Burak nan kurus ko lah yang dihampiri oleh Jibril. Batanyolah Jibril, "Hai burak, kenapa engkau kurus? Kawan engkau gemuk-gemuk, engkau kok kurus? Kawan engkau barasiah-barasiah bulunyo, kenapa engkau kusuik mansek?" A, kato burak, "Ampang Gadang Ulu Taratak, Tanjuang Alam di Bukiktinggi, ambo damam badan tapucak, manangguang rindu di dalam hati." Wah, santiang lo burak ko kiro babantu. "Ka sia engkau rindu, wa burak?" "Kama lah baniah ka mangadu, kalau bukan ka pasamaian? Bilo lah kasiah ka batamu, Muhammad selalu dalam lamunan. Iko yang ambo rindui, wahai Jibril, lah lahir Muhammad itu." Tamanuang Jibril. "Iko bana lah tujuan ambo kamari, Muhammad handak Isra Mi'raj." Ruponyo nan burak ko, Bapak Ibu, kendaraan Nabi Ibrahim dahulunyo. Dari Syam ka Makkah, dari Syam ka Makkah, bolak-baliak Ibrahim, burak ko kendaraannyo. Wakatu bapisah dengan Ibrahim, burak ko manangih. A, kato Ibrahim alaihissalam, "Burak, jan manangih. A nan engkau tangihan? Nanti akan datang masanya, pungguang engkau ko akan diracak oleh manusia yang paling mulia, imam sekalian nabi, pemimpin sekalian alam, yang bernama Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nan ambo rindui, wahai Jibril." Cubo Bapak Ibu bayangkan, lah bara lamonyo tu. Dari Ibrahim ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lah bara lamonyo tu. Baa ndak ka kuruihnyo pulo. Hikmahnyo apo? Sagalo kito yang hadir, lai sayang dan rindu cinta lo ka Rasulullah? Kuek-kuekan, lai cinta lo ka Nabi Muhammad? Alhamdulillah, jo Nabi kito nanti dalam sarugo. Nabi mangatokan model itu. Sia yang ingin bagandiang bahu jo ambo dalam sarugo, ingin bersama aku di dalam surga, maka cintailah aku, kata Nabi. "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Barang siapa yang ingin bersama aku di dalam surga, cintai aku, kata Nabi. Bagaimana cara mencintai aku? Cintailah sunnah, sunnah, sunnah aku. Diulang baliak, kok ingin basamo Nabi dalam sarugo, cintai Nabi. Cara mencintai Nabi, cintai sunnah Nabi. Sunnah tu apo tu? Kalau dialiah bahasoan ka bahaso Indonesia, kebiasaan Nabi. Kalau bahaso Minang, samo jo hobi Nabi. Hobi. Buliah ambo agiah nasakah ciek. Mande-mande sagalo bapak ibu punyo minantu. Mana tahu lah punyo minantu. Dapek minantu tadi galanyo Sidi. Urang ma kiro-kiro tu? Urang Piaman, ye. Oh, jan main-main mande-mande kalau dapek minantu galanyo Sidi di Piaman. Oh, nyo ko ha. Jatuah palapah mangga, Di batang karambia jatuah, so, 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 disambuik dek mintuo e. Basambuik, basambuik bana jo. Siti Lalo. Bakukuak ayam di dapua e. Jam 9 pagi, Siti masih lamak lo, lalok bakaruah barulai. Baambiak batu, babahe ayam tu. Baa sabab babahe bana niang? Siti Lalo. Oh, iyo bana, Siti dahulu Piaman. Sia nan urang Piaman siko, yo? Ado nan urang Piaman siko? Sahinggo lagu e tu mah. La ilallah junjuangan siriah. Sidi pulang ayam di dapiah, dibuek gulai kuniang jo gulai putiah. Anak mamintak haram ka diagiah, manungguan di Sidi kok lai ka bala. Ah, ndak iyo teh, ha? Kiro e ram dapek lo Sidi nan cangok e, kiro e. Paruik Sidi sangaik lah lintak, kaki diangkek kabek pinggang dibukak, bunyi kunyah sabana lapak-lapak, dagiang bapisah, tulang basipak, abih dek e, Mak. Ado baa ajo tu. Lah sanang bana hati Mak Aciak, dapek minantu Sidi Badariah, pulang bareli badatiak-datiak, tapi sayang saketek. Tapi sayang saketek, panganyamban di ateh lah. Pajago mato tu, Mak. Nyo mangaji ko harus ado lo humor saketek. Ah, ko Sidi dahulu. Dicaliak sahari duo hari, ruponyo Sidi ko hobinyo layang-layang. Tatagak layang-layang Sidi di dapua. Dipajangnyo di dapua. Lalu cucu diseba layang-layang tadi. Balapuak tangan cucu. Baa sabab balapuak bana ni? Layang-layang Sidi. Sidi hobi jo cincin akiak. Talatak cincin akiak Sidi di ateh meja. Lalu anak diambiaknyo, balapuak lo tangan anak. Baa sabab balapuak bana, Mak? Cincin Sidi. Mode tu urang sayang ka Sidi tu. Tagak lo onda Sidi di teras, naiak kuciang ka ateh jo onda, baambiak lidih, balapia kuciang ko. A sabab balapia bana, Mak? Onda Sidi. Di Piaman kan banyak batang karambia, tang karambia. Ruponyo Sidinyo hobi babaruak. Layang-layang tadi, layang-layang Sidi, cincin akiak, cincin Sidi, onda gadang, onda gadang Sidi, tibo di baruak. Wah, lagi bana tu, ha? Lah, cinta itu, cintai hobi Nabi. Mode tu urang sayang ka Sidi, ka minantunyo kito sayang ilo hobinyo. A yang di hobi Rasulullah. Bo sabuik ciek, nyo sangaik banyak. Hobi Rasulullah salah satunyo nan acok kito abaikan, padahal bapahalo awaknyo. A tu, Tuanku, maludah. A baso awak itu maludah? Maliyua. Maludah tu bisa bapahalo. Kalau maludahnyo sarupo caro maludah Nabi, gampang mancari pahalo, yo. Yo, baa caro maludah ko dapek pahalo? Apobilo kito ingin maludah, ludahan ka kiri. Sakali maludah, dapek pahalo 10. Jan diludahan ka kanan, jan diludahan ka depan, apolagi diludahan ka ateh. Sisiuaknyo, ah, ko bapahalo. Kemudian, sunnah berikutnyo apo? Nan paliang acok kito karajoan ko mah, makan jo minum. Makan jo minum ko bisa bapahalo. Sakali suok, sakali minum, dapek pahalo 10. Apobilo makan jo minumnyo sarupo minum Nabi. Baa caronyo? Bismillahirrahmanirrahim. Dapek pahalo 10. Tambah 10 lai, bismillahirrahmanirrahim. Ganok alah agak 30, bismillahirrahmanirrahim. Ma iyo, wah, wah, nado ya. Ambo je minum sorang, baa caro, wah. Ah, tadi dah lah 30 tu, Mak. Kuncinyo apo? Makanlah, minumlah, kali nan paratamo, jo tangan kanan. Jan makan jo tangan kida. Sebab iko dilarang dek Rasulullah, "La ta'kulu bisyimal, fa inna syaitana ya'kulu bisyimal." Jangan engkau makan jo tangan kiri. A sebab mako dilarang? "Fa inna syaitana ya'kulu bisyimal." Ubilih, setan iblis makan jo tangan kiri. Sia makan jo tangan kiri? Kok ado anak-anak ketek nan kepoh, nan kidal dari dasar, silahkan manulis jo tangan kiri, main bulu tangkis jo tangan kiri, main tenis meja jo tangan kiri, tapi makan jo minum, usahoan jo tangan kanan. Kok manulihnyo di karateh, silahkan kiri. Tapi kalau makan, jo tangan kanan. Nah, hadirin wal hadirat, itu salah satu sunnah. Nyo banyak tu, Mak. Ribuan banyaknyo. Duo tu yang disabuik. Duo atau tigo? Tigo lah, nak. Ko buahnyo ko. Sunnah yang katigo apo? "Man la'aba zaujatahu kataballahu lahu 'isyrina hasanatan, wa maha anhu 'isyrina sayyi'atan. Fa iza akhadha biyadiha kataballahu lahu arba'ina hasanatan, wa maha anhu arba'ina sayyi'atan." Ko luar biasa ko. Kalau nan tadi, dapek pahalo 10. Kalau nan iko, Allah beri pahalo 20, Allah campakan doso 20. Labiah gadang pado tadi. Apa itu? Seorang istri dan suami pandai bergombal-gombal. Barang siapa istri atau suami menggombali istrinya atau sebaliknya, maka Allah beri pahalo 20. Dan Allah hapus doso darinyo 20. Contoh, suami pulang dari kantor, dari ladang, dari kadai. Nampak di awak, awak lansuang sonsongnyo di rumah. Kemudian, nyo masuak ka dalam, "Uda, ingin minum apo, Da? Bia awak buekan." "Iyo, Diak, awak ingin bana minum teh manih." Balari kito ka dapua, mambuekan teh manih untuak suami. Mande-mande, sakali kito mambuekan, Allah beri pahalo. Ruponyo di dapua, nasi sadang tajarang, anak sadang manangih, samba sadang dibuek lo. Diangekan aia, dimasuakan teh. Harusnyo kan gulo nan bamasuakan. Kini indak, warnanyo samo tapi raso balain. A nan dimasuakan itu? Garam nan dimasuakan e. A kecek dalam pangana, "Uda awak nyo agak pamanih ye, wang masuakan 3 sendok." Aia angek lah manggalagak, disiraman, dikacau, ten tereren, ten tereren, ten tereren, ati lah sanang ko. Ah, lah ditadah lo, lah dipakai, a namo e ko? Ah, lah pakai tuntuik lo, minumlah dah. Wah, ati lah sanang ko. Ah, kecek uda e, iyolah uda minum. A baa kiro-kiro sagalo uda tu. Pas diminum, Sin. Kalau udanyo ndak ado mangaji, ndak ado ka musala, ndak ado bawirid, ndak ado berjamaah, ambo yakin saribu yakin ko. Pas nyo minum tadi, nyo sambuah ka muko. Ah, kecek e, kama mato. Ndak bamato. Sajaleh tu di dapua, tigo kotaknyo, kotak gulo, kotak garam, kotak teh. Ko sangajo ko masuak garam ko. Maaf awak jo, maaf awak Da. Anak tadi manangih. Samba sadang babuek lo, lupo awak Da, kilau awak. Eh, kalau kilau baa kau, ndak ado mato kau. Bangih ndak induak-induak kalau di model tu nah. Iyolah. Baa mato awak dah, mato awak siko, "Eh, malawan kau, eh!" Ah, tu baa diang lai kecek. Diakonyo awak. Ah, di sinanlah amalkan hadis Nabi ko. Tolong diamalkan hadis Nabi ko. Baa caronyo? Dek, takana kaji Buya Tuanku Kuniang waktu Isra Mi'raj, Rasulullah tu suko makan sapiring badua. Kalau minum, Rasulullah tu suko lo sagelas badua dengan Aisyah istrinyo. Minum lo lah, Dek. Ah, cuntun caro masuak ayah. Ah, barunyo sadar. Padusi kalau dibangih-bangihan model tu, baa nak ka berang lo pulo. Ah, pandai laki-laki indaknyo. Ah, pandai hadis Nabi tadi. Bergombal-gombal. "Dek, tahu ndak adek bedanyo adek dengan ikan?" Wah, indak dah. Beda, Dek. Kalau ikan berenangnya di air, kalau adek berenangnyo di hati uda. Hei, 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 kecek mudo kada di balakang. Iko hadis Nabi. Pandai-pandai awak mamanyanangkan bergombal-gombal tadi tu. Padusi kalau lah dapek gombal model tu, baleh lo. "Da, adek, ambiak pena ciek, Da." "Panga pena?" "Ambiak jo lah, Da." "Yo, panga pena?" "Tu mah, Da, untuak manulis namo uda di hati adek." Eh, eh, hai, ha, hai. Iyo, model tu. Amalkan hadis Nabi. Kok iyo diamalkan ndak beko dia. Ambuik lah baobat, gigi lah tangga, tibo rumah, a kato e uda, I love you, Uda. Gesek kaniang di uda, ko di ma tasapo paja ko sontak. Sudah Isra Mi'raj tasapo bae ko, cek. Ah, diamalkan kaji tu. Taruih. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat, setelah Burak tadi melihat Rasulullah, Burak nan kurus lansuang gapuak, bulu nan bakalakahan lansuang rancak. Inyo yang manjadi Burak paliang rancak di dalam surga. "Irkab ya Muhammad," kato Jibril, Nabi naiak ka ateh pungguang Burak. Burak mambubuang ka udaro, panek maninggi nyo marandah, panek marandah nyo maninggi. Burak Nabi barahenti kali nan paratamo di Taibah. Apa itu Taibah? Taibah adalah Madinatul Munawwarah, Madinah kini. Cubo kito bayangkan, sakali Burak tu tabang dari Makkah, lompeknyo tibo di Madinah. "Inzil ya Muhammad, fasalli rakaatain." Turun dari ateh pungguang Burak, wahai Muhammad, dan laksanakan sumbahyang duo rakaat. Nabi turun, dilaksanakannyo salat duo rakaat. Kemudian, lah salasai Nabi salat duo rakaat, salat sunat, ditanyo oleh Jibril, "Muhammad, tahukah engkau di ma engkau sumbayang?" Dijawab dek Nabi, "Ndak tahu ambo doh, la adri, ndak tahu ambo doh." Jibril lah manjawab, "Muhammad, engkau salat di Taibah. Di Taibah inilah engkau akan hijrah. Dan di sinilah tantang engkau sujud itu, Muhammad, itu pandan pusaro engkau. Tantang engkau sujud itu, Muhammad, itu pakuburan engkau." Di salangkah Nabi bajalan, yang nyo kunjungi pandan pusaronyo. Cubo kito ambiak hikmahnyo. Kama pun kito, di mana pun kito, jan lupo, kito ko pasti ka mati. Iyo tu indak? Iyo. Nabi bajalan, pandan pusaro yang nyo kunjungi dulu. Tu mangkonyo, nan mati tu kadang rancak-rancak jo kininyo, lah tibo urang maimbauan bisuak. Tu mangkonyo Nabi bapasan, "Aksiru zikra hazimil lazat," pabanyaklah mangana kamatian. Kini rancak-rancak jo malam, bisuak lah tibo maimbauan. Mangko patang ko bulan ka talapeh, "Buya, di ma Buya kini?" "Ambo sadang di rumah anak di Padang." "Pulang Buya bisuak ka Pariaman nyo." "Baa tu?" "Tu mah Buya, Uni nan basanda di tonggak waktu mangaji tu lah dulu. Jadi caliak lo, kok iyo lo beko, ha? Lah iko uni tu lo. Ah, kecek ambo bilo tu Mak Labai? Itulah dek Buya. Malam waktu kito mangaji wirid mingguan, galak-galak jo nyo di tangah suraunyo. Rancak jo nyo, sehatnyo jo baru. Tu jam 9 pagi lah mati tu nyo. Ah, kecek, patuik uni tu mati lai, Buya. Ambo pikia-pikia, baa lo ndak patuik, eh. Galak-galak e malam, maningga pagi. Galak-galak malam, mati pagi. Tu patuik tu. Iyo tidak? Patuik bana tu, Pak. Nyo yang indak patuik tu, maningga malam, nampak galak-galak pagi. Ah, itu ndak patuik tu. Ko maningga malam nyo, biaso jo tu nyo. Bagalak-galak e malam, maningga pagi. Itulah patuik bana tu mah. "Wa likulli ummatin ajalun, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun," kato Allah. Bagi setiap manusia tu lah ado ajalnyo, lah ado jangkauan wakatunyo. Apabila datang ajal mereka, tidak akan terakhir sesaat, tidak akan terdahulu sesaat. Ulang baliak, sagalo kito yang hadir di Musala At-Taibah, iyo ka mati kito ko? Iyo ka mati? Patuiklah tu. Dari tadi ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati jo bantuak e. Iyo, tandonyo ado di ambo. Kami-kami ulama ko punyo tando. Ambo sabuik tando e, ndak cameh. Ah, tu ah. Duo tando e tu ah. Bisa dicaliak di mato, bisa dirasoan di ati. Ma tando yang bisa dicaliak di mato? Uban di kapalo lah banyak nan batabua. Lah banyak? Ah, tando tu. Kok mato nan dulu nyarak, kini lah mulai kabua-kabua. Alah lo. Gigi lah bansua gugua-gugua. Alah lo. Tulang nan dulu kuaik, kini lah mulai layua. Alah lo. Jangek nan dulu tagang, kini lah mulai kandua-kandua. Alah lo. Duduak mandanga Isra Mi'raj di Musala At-Taibah, suko maunjua-unjua. Tando sabanta lai masuak kubua. Kadiak jo lah maunjua, panek ka dipanga lo. Ambo manyabuik tando e. Ah, di antaro kito, Pak. Ambo, sinan, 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 siko, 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 antara ma nan dulu, antara ma nan kudian. Antara ma nan dulu ko, rancak jo galak, bisuak lah datang maimbau, tasinan dulu, tasinan dulu, tasitu dulu, tasiko dulu, tasiko. Buliah jadi bapak ibu nan dahulu, ambo nan kudian. Atau sabaliknyo, ambo nan kudian, bapak ibu nan dahulu. Jadi, jadinyo, namun mati pasti. Usahokan bapak ibu, kito mati, kajalah mati sanang di baliak nan sanang. Istilahnyo zaman kini disebut dengan mati husnul khatimah. Kalau dapek mati nan sanang di baliak nan sanang, urang Sungai Sapiah batanam padi, padinyo banamo Bareh Solok. Kalau dapek sanangnyo mati, labiah sanang daripado lalok. Bara sanang itu, Buya? 7 hari 7 malam dak lalok-lalok, diagiah kasua, diagiah banta, labiah sanang e pado itu lai. Kalau sakik dibaco, su'ul khatimah matinyo. Sakik di baliak nan sakik. Urang Sungai Pua mangumpa padi, padi disimpan di dalam rangkiang. Kalau dapek sakiknyo mati, labiah sakik daripado dipakuak ladiang. Rasulullah manyabuik 100 kali tebasan pedang di tampek nan samo. Bara lah sakiknyo. Kalau guru-guru manyabuik, sarupo kambiang dikubak kulik iduik-iduik. Iyo bana sakik. Cuman ambo berdoa, mudah-mudahan seluruh yang hadir mandangakan Isra Mi'raj ko dapeknyo mati nan sanang di baliak nan sanang. Amin. Husnul khatimah. Amin. Sebab iko buah di awak punyo urang lain, di rumahnyo lalok. Awak magagang mato jo baru lai. Ko nan kito tuju. Insya Allah, lai malangkah kaki dari rumah kito mandangakan Isra dan Mi'raj, "Man kharaja min baitihi fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah." Bajalan, malangkah dari rumah untuak mandangakan kaji Isra dan Mi'raj, untuak mandangakan kaji wirid bulanan, mingguan, harian, mako orang itu, kato Nabi, berjuang di jalan Allah, fi sabilillah. Andai jo kalau matinyo sadang mangaji, insya Allah lansuang ka sarugo tampeknyo. Alhamdulillah. Rancak kito mangaji, Pak. Jan bara lai. Ditalok jo lai. Nyo panjang lai, ha, dipacapek jo lah. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat, setelah itu, Nabi naiak baliak ka ateh pungguang burak, lompek nan kaduo, tibo di Madian. Apa itu Madian? Sajar Musa. Musa lari, sudah manampa kabuti urang batangka, diarai dek Nabi Musa, ndak amuah. Ditamba dek Nabi Musa, "Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama." Ditamba tangga kapalo urang. Babayo tamba Nabi Musa. Putuih kapalo e. Dikaja dek Firaun. Larilah Musa ko ka Madian. Tibo di Madian itulah Nabi Musa dijodohkan dengan anak seorang nabi. Nah, panjang kisah itu, ndak singgah nah kito siko doh. Naiak lo baliak Nabi ka ateh pungguang burak. Lompek nan katigo, tibo di Bukik Tursinina. Bukik Tursina, tampek Nabi Musa bermunajat kapado Allah 40 hari, 40 malam. Turun Nabi dari ateh pungguang burak, Nabi laksanakan salat sunat duo rakaat. Naiak lo baliak ka ateh pungguang burak, lompek nan kaampek, Nabi tibo di Baitul Lahmi. Urang kini manyabuiknyo, Israel manyabuiknyo Betlehem. Betlehem lagi cek, Baitul Lahmi, rumah dagiang. Apa itu Baitul Lahmi? Tempat Nabi Isa dilahirkan oleh seorang perempuan suci yang tidak pernah dijamah laki-laki, bernama Maryam. Ndak ado nyo punyo ayah. Ndak ado Maryam tu punyo ayah. Lahia anak, diagiah namo Isa, tu nan manjadi Nabi Isa. Kini banyak lo urang parampuan ndak amuah kalah dengan Siti Maryam. Tapi ado ayah itu mah, tanyo lakinyo ndak tahu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, naiak Nabi baliak ka ateh pungguang burak, lompek nan kalimo, tibo di Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Palestina. Limo persinggahan Nabi, Taibah, Madian, Bukit Tursina, Baitul Lahmi, Baitul Maqdis, Nabi turun laksanakan sumbayang sunat. Ma nan limo tu di awak? Ko nan manjadi kewajiban kito, buah daripado Isra Mi'raj, yaitu salat. Bara sahari samalam yang wajib? Limo. Ma yang limo tadi? Subuh, zuhur, asar, magrib, isya. Subuh berapa rakaat? Dua. Zuhur? Empat. Asar? Empat. Ulang baliak. Zuhur bara tadi? Ampek. Asar? Empat. Ampek tambah ampek? Lapan. Pambuka pintu sarugo lapan tingkek. Magrib? Tigo. Isya? Ampek. Tigo tambah ampek? Tujuah. Panutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuh? Dua. Satu pengampunan doso siang, satu lagi pengampunan doso malam. Nan ma ka ditinggaan? Bisa ditinggaan? Ndak. Ndak bisa ditinggaan. Oh, Buya, awak ndak dapek alek sumbayang doh. Bacaan sumbayang awak ndak dapek awak tu, Buya. Dulu ebo manggaleh, dulu ebo marantau, kini awak lah tuo, balajar ndak masih dapek. Bapasan kapado kito nan basamo, kalau ndak dapek, a nan dapek tu jo baco. Liau muah nan dapek Al-Fatihahnyo, Al-Fatihah nan dapeknyo, Al-Fatihah tu sajo baco. Sumbayang sah tu mah, tapi wajib baraja. Ndak dapek nan lain doh, Al-Fatihah dapeknyo, Allahu Akbar. Tapi jan jujur bana lo, Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah. Ndak itu makasuik tu, Al-Fatihah nan tujuah ayat. Oh, Buya, Al-Fatihah ndak dapek doh di awak tu, Buya. A nan dapek di mandenyo, Bismillah nyo, Buya. Bismillah tu jo baco, baco, baco. Nan sumbayang sah tu, tapi wajib baraja. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sami Allahu liman hamidah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sah, tapi wajib baraja. Nan sumbayang bisa ditingga. Oh, bismillah ndak dapek di awak tu, Buya. Kalau bismillah ndak dapek, mintak jo lah mati lai. Mangai duik jo awak lah tuo, bismillah ndak dapek. Kareh bana. Alih ndak, lah minta maaf tadi. Oh, Buya, awak sakik, Buya. Kalau awak sakik, buliah sumbayang duduak. Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kalau engkau dak talok sumbayang tagak, maingek Allah sadang sumbayang tagak, buliah duduak di ateh kursi mah dibuek. Duduak di ateh kursi. Oh, di ateh kursi dak lo talok tu, Buya. Pinggui awak ni bisuai. Buliah barbaring. Meriang jo suak ka suok. Rusuak tu bana nan indak talok meriang, Buya. Buliah manilantang. Manilantang eleh. Garik ajo tangan. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Tangan tu bana nan indak amuah manggarik. Baleh. Kijok-kijokan sajo mato, nan sumbayang ndak bisa ditingga. Mato tu bana nan indak amuah bakijok, barati WE lah mati, kito sumbayangan lai. Urang mati disuruah sumbayang, eh. Hanyo urang mati ndak baa ndak sumbayang. Ini Bapak Ibu hadirin wal hadirat, nan sumbayang ndak bisa kito tingga. Taruih sangenek, mudah-mudahan naiak kapado tarekat, kalakuan kito sumbayang, tagak, rukuak, sujud, duduak. Ka itu kalakuan sumbayang. Ulang baliak, tagak, rukuak, sujud, duduak. Ko diambiakan daripado ampek anasir tubuah kito nan kasa. Jadinyo tubuah kito nan kasa, ampek, ma yang ampek? Api, angin, aia, tanah. Tagak, kalakuan api. Ma yang dikatokan api? Sakalian darah pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Azimun, kebesaran maknanyo. Rukuak, kalakuan angin, ma yang dikatokan angin, sakalian urek pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Sujud, kalakuan aia, ma yang dikatokan aia, sakalian tulang pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Muhyiyun, menghidupkan maknanyo. Duduak, kalakuan tanah, ma yang dikatokan tanah, tu mah sakalian kulik dan dagiang bagi kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Hakimun, kokoh maknanyo. Ampek ko kajadian awak, api, aia, angin, tanah. Mangko tajadilah tagak, rukuak, sujud, duduak. Tu mangko sumbayang ndak bisa kito tingga. Jelas? Jelas. Nyo banyak nan ampek ko mah dalam agamo kito. Bagi Allah Ta'ala ampek lo malaikat yang paling terkenal. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Oleh Nabi Muhammad, ampek lo sahabat yang terkenal, Khulafa Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iyo tu. Syekh Burhanuddin yang mangambangkan agamo Islam di Minangkabau, wakatu mangaji ka Aceh, ampek lo kawannyo. Ma ampek kawannyo? Muhammad Nasir, Sitarapang, Buyuang Mudo, Ibrahim Datuak Maruhun Panjang. Adat Minangkabau pun ampek lo bagiannyo. Adat sabana adat, adat nan diadatkan, adat istiadat, adat nan teradat. Kato di Minangkabau pun ampek lo, kato mandaki, kato mandata, kato manurun, kato malereang. Damam urang Siteba, ampek lo panawaiannyo, ma ampek panawaiannyo? Sitawa, Sidingin, Cikumpai. Paling tantu lo doh siko, eh. Ah, nyo banyak nan ampek ko mah. Ah, ndak bisa kito tingga. Sahinggo Nabi bapasan, As-salatu mi'rajul lil mu'minin. Sumbahyang itu mi'rajnyo orang beriman. Di Nabi Isra Mi'raj, kito pun Isra Mi'raj. A, Isra Mi'raj kito, tu mah kito mangarjakan salat limo waktu sahari samalam dan ditambah dengan nan sunah-sunah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, kajian ko panjang bana surahnyo. Dari Baitul Lahmi ka Baitul Maqdis, Nabi Allah perlihatkan 17 pamandangan. 17 alam tamsil. Jadi, ndak baa, ambo sabuik 17 ko. Ambo sabuik capek je lah, tolong etong deh. Nan partamo, Nabi bertemu dengan jin ifrit. Yang kaduo, Nabi bertemu dengan orang yang sedang bercocok tanam. Ditanam padi, gadang, babuah, masak, dipanen. Gadang lo baliak, babuah lo baliak, dipanen. Ditanyo oleh Rasulullah kepada Jibril, "Ya Jibril, ini apa?" "Ini gambaran umat engkau yang semasa hidup di atas dunia, ringan tangan, suko bersedekah, suko berinfak." Yang katigo, Nabi melihat kuburan. Kuburan ini sangat harum, labiah harum daripado minyak wangi. Ditanyo kapado Jibril, "Ya Jibril, ini kuburan siapa?" "Muhammad, ini kuburan perempuan yang istiqamah memegang janji, yang istiqamah mamacik imannyo." Siapa itu? Siti Maksitah. Tukang sikek di kerajaan Firaun, mati di dalam kuat kancah kuali jo anak-anaknyo. Singgah kito sabanta siko. Nyo sadang manyikek ambuik anak Firaun, jatuah sikek ko. Ah, kato Maksitah, "Bismillahi ta'sa Firaun." Dengan namo Allah binaso Firaun. Tadanga di anak Firaun, "Ah, anak ko sabuik ko? Bukankah ayahku adalah Tuhan dan Raja?" "Ndak. Ayah engkau benar raja, tapi bukan Tuhan." Dikaduan ka ayah, kaduanlah. Disidang Siti Maksitah. Siti Maksitah punyo anak baduo, suami sorang. "Maksitah, benar engkau bertuhan kepada Tuhan Musa?" "Benar, Rajo." "Bukankah aku Tuhan engkau?" "Indak. Tuhan aku dan Tuhan engkau adalah Allah." Tangangah Firaun mandanga. "Wahai prajurit, buek kuali gadang." Sagadang mirok, Pak. Ah, dalam kitab Dardir dicaliak, dilelehannyo timah. Timah nan dibaka, maleleh timah tu. Sabagian riwayat mangatokan minyak, minyak angek. Sabagian riwayat mangatokan aia manggalagak. Timah digalagakan. "Maksitah, kalau engkau tetap istiqamah dengan Tuhan engkau, engkau akan dibunuh dengan anak-anak engkau. Silakan." Dilonjekan suami, lansuang isden. Tibo di anak lai. Anak umua, anak nan paliang gadang, lah masuak lo. Maksitah masih istiqamah. Ah, gak goyang Siti Maksitah saketek. Tibo anak yang sadang arek manyusu. Ketek baru, bayi. Bagucak iman Siti Maksitah. Karano naluri keibuannyo datang, mancaliak anak sadang dibanduang, masih bayi, tu ka dicampakan dalam kuali. Datanglah kebesaran Allah. Bayi Siti Maksitah tu dengan kudarat dan iradat Allah mangecek lansuang. Dalam sejarah, ado ampek bayi yang bisa mangecek wakatu ketek tu. Pertama, bayi Siti Maksitah, kedua, Nabi Isa, keempat, ka bara lai? Kecek bola lalu awak. Ka bara lai? Katigo ka ampek? Katigo, bayi yang menjadi pembela Nabi Yusuf. Pandai lo ngecek tu ketek. Nan kaampek, bayi Jaricis yang membela seorang ulama difitnah berzina dengan pelacur. Panjang kaji nyo. Diambiak bayi Siti Maksitah, mangecek. Inilah buah dari janji Allah dalam Al-Quran. Orang yang istiqamah. Istiqamah tu apo, Buya? Duduak indak bakisa, tagak indak babaliak. Tetap pendiriannyo. "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang-orang yang istiqamah, meyakini Tuhan kami Allah. Nyo istiqamah di sinan. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Turun kepada mereka itu malaikat. Malaikat tu bakato, "Alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun." Jan takuik, jan cameh, wahai Masitah. Sarugo tampek kumbali angkau. Bayi tadi mangecek, "Ibu, jan cameh. Karano hiduik pasti mati. Setelah kematian kito bakumpua nanti, Ibu." Kuaik Siti Masitah, masuak bayi, masuak lo Siti Masitah. Tu nan nampak dek Nabi waktu Isra Mi'raj, harum pandan pusaronyo. Nan kabara lai? Nan kaampek, nampak dek Nabi urang yang malokok kapalo. Dilokok, pacah, badarah, dilokok lo baliak. "Siapa ini, wahai Jibril?" "Ini umat engkau yang kapalonyo barek untuak sujud manyambah Allah." Alah tu mah, ampek tu. Awak panjang kisah dia. Nyo 17. Alah tu mah, ampek tu. Taruih. Sampai Nabi di Masjidil Aqsa, azan malaikat Jibril. Azan malaikat Jibril, turun arwah para nabi, turun arwah orang saleh untuk salat berjamaah. Keren azan malaikat Jibril ko ruponyo. Sampai-sampai arwah orang mati tibo ka musala, tibo ka musajik tu. Kini azan baa? Lah kalua urek lihia Bilal azan di musala At-Taibah ko, jangankan urang mati, urang hiduik juo ndak tibo ka musala. Azan malaikat Jibril iyo bana luar biasa. Akhirnyo baa? Tulak batundo manjadi imam. Siapa manjadi imam wakatu itu? Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salasai Nabi manjadi imam, Nabi kaluar dari Masjidil Aqsa, tagak di ateh batu. Dihidangkan oleh Jibril tigo gelas air, air matah, air susu, air tuak. "Pilihlah Muhammad, minumlah." Diambiak dek Nabi air susu. "Benar pilihan engkau, wahai Muhammad. Andaikan engkau pilih air matah, matah umat engkau baagamo. Sadangkan indak engkau piliah aia matah, lai banyak matah umat engkau ko dalam mandirikan agamo. Kalau engkau piliah air tuak, mabuak umat engkau ko ka dunia. Benar pilihan engkau air susu, badan baubek, auih pun lapeh." Mandariang janjang dari ateh, duo. Wak mirat, ya. Duo anak janjang, satu perak, satu emas. Dipijakan Nabi perak, dipegang Nabi emas. Di nan Mi'raj tu ndak Nabi banyak manangkek-nangkek janjang tu. Nan janjang ko nan naiak. Perak dipijakan, janjang ameh dipasagantuangan. Apa hikmahnyo? Nabi mamijakan dunia dan berpegang teguh kepada akhirat. Mahadok Nabi kapado akhirat, mambulakang Nabi kapado dunia. Hikmah yang kaduo, perak alam, emas Allah. Nabi pijakan alam, Nabi pasigantuangan Allah. Lah pasigantuangan Allah tadi, tu mangko Nabi bisa mi'raj. Tembus langik nan tujuah. Ma langik nan tujuah? Langik nan paratamo bertemu Nabi dengan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam sadang duduak di ateh kursi mah di bawah. "Assalamualaikum," kato Rasulullah. "Waalaikumsalam." "Sualah." Ditanyo kapado Jibril, "Jibril, tu sia tu, nan tuo tu?" "Tu lah, nan tuo tu urang yang paliang paratamo dijadikan Allah, Nabi Adam." Dicaliak dek Nabi Muhammad. Ruponyo Adam ko, apobilo nyo mahengong ka kanan, nyo galak. Tasinyum Nabi Adam. Apobilo nyo mahengong ka kiri, nyo manangih. Aneh. Tanyolah kapado Jibril, "Jibril, baa ko inyiak Adam model itu bana? Mahengong ka suok galak, mahengong ka kiri manangih?" Dijawablah dek Jibril, "Muhammad, mangko Nabi Adam tu nyo galak, karano nyo nampak anak cucunyo basanang-sanang dalam sarugo." Sia tu nan basanang-sanang dalam sarugo tu? Tu mah, nan maakuak-akuak mandanga Isra Mi'raj di Musala At-Taibah mah. Masuak jo awak tu mah. Basanang-sanang dalam sarugo. Tu kalau mahengong ka kiri, nampaknyo anak cucunyo barandam di api narako. Sia tu nan barandam tu? Ado jamaah Musala At-Taibah? Indak. Musala At-Taibah santiang-santiang. Ah, Mudah-mudahan kito golongan nan kanan tadi. Amin. Taruih ka langik nan kaduo, bertemu dengan Nabi Isa dan Yahya. Taruih langik nan katigo, bertemu Nabi Muhammad dengan Nabi Yusuf. Langik kaampek, bertemu dengan Nabi Idris. Langik kalimo, bertemu dengan Nabi Harun. Langik kaanam, bertemu dengan Nabi Musa. Langik katujuah, bertemu dengan Nabi Ibrahim Khalilullah. Tibo di langik nan katujuah, Nabi taruih ka ateh. Tibolah Nabi di Sidratil Muntaha. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa." Tibo di Sidratil Muntaha, Nabi taruih manampuah rafraf mustawa Rahman, sampailah Nabi di Hadratil Qudusiah. Tibo di Hadratil Qudusiah, berjumpalah Nabi dengan La ilaha illallah. Duduak tasawuf akhir Nabi, mambacolah Nabi wakatu itu, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Dijawab oleh Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi." Ambo iyolah salamaik, wahai Allah. Umat ambo baa, awak nan takana dek Nabi. Mangko basambuang tahiyatul tu. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Umaik ambo nan mandanga di Isra Mi'raj sampai taloknyo jam 10 mandanga, mako aku dapek lo nyo salamaik. Awak nan takana dek Rasulullah. Disambuang, "Asyhadu an la ilaha illallah." Manggarik tangan di sinan. Tunjuak manggarik. Di dalam mazhab Imam Syafi'i, bilo tunjuak tu digarikan, apobilo mambaco lafaz, "Asyhadu an la ilaha illallah," sakali digarikan. Kalau mazhab Imam Syafi'i. Nah, dulu nan dari awal manggarik nampak nah. At-tahiyatul mubarakatus salawatul. Bantuak apo tu itu? Ambo wakatu alun tamaik di pasantren, nampak dek urang baitu, batanyo, "Pak, baa kok manggarik tangan Apak?" Di Bukittinggi wakatu itu. Manggarik, a nan Apak cari tu? Ndak ado cari apo-apo doh. Di Bukittinggi ko sinyal lamah, kecek. Sinyal. Ruponyo ado dalam kaji. Kalau mazhab nan lain, dari gariknyo ka sampiang. Ah, dari awal. Ado lo tibo di lafaz Allah, nyo garikan sakali. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, garik sakali. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i, gariknyo sakali, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, tu beda-beda. Bialah, jan diprotes lo urang pai jo ilmunyo. Tak buliah disalah-salahan urang, memang ado riwayatnyo. Tapi kito kalau mamacik mazhab Imam Syafi'i, tigo dilipek. Kalengkeang, lipek, a namo jari ko? Jari manih, lipek ko, jari malang, lipek, tunjuak jo ampu disatukan. Mereka. Isinyo ado, kalimah ditimpo kain, kain ditimpo galo-galo. Dalam lahia manganduang batin, dalam batin barahasio. Kenapa tigo dilipek, duo disatukan? Ado rahasionyo, mintak ka ulama. Ndak bisa ambo sabuik siko. Ado rahasionyo. Sainggonyo baa? Bertemulah Nabi junjungan kito dengan Allah, diagiah oleh-oleh 50 kali sahari samalam. Bara kali? Didagang dek Nabi ka bawah. Caro kini pakai karuang. Tibo di langik nan kaanam, ditanyo dek Nabi Musa, "Muhammad, a nan badagang tu?" "Ko mah nyiak, oleh-oleh dari Tuhan." "A tu oleh-oleh e?" "Sumbayang." "Bara?" "50 kali." "50 kali bara?" "Sahari samalam." Ah, kecek Nabi Musa, "Muhammad, mintak kuranglah ka Tuhan. Ndak ka talok di umaik engkau tu doh. Umaik engkau ketek-ketek. Umaik engkau karajo sambuah. Umaik engkau nyo pamalaih. Mintak kurang ka Tuhan." Bara dimintak kurang nyiak? Mintaknyolah kurang ka Tuhan duo kali satahun. Idul Fitri, cek. Ah, rupo naiaklah Nabi. Ah, dikurangan Tuhan limo. Bara tingga lai? Pek limo. Naiak lo baliak. Kurang lo limo. Bara tingga lai? 40. Ditanyo dek Musa, "Eh, Muhammad, bara tingga lai?" "40 lai, nyiak." "Mintak kurang se lai." Akhirnyo bolak-baliaklah Rasulullah tadi sambilan kali. Sambilan kali limo, 45. Ditanyo dek Musa, "Muhammad, bara tingga?" "Limo tingga lai, Nyiak." "Mintak kurang se lai, ndak talok di umaik kau tu doh." Ah, kato Nabi Muhammad, "Malu ambo, Nyiak. Dari 50 tadi, Nyiak, tingga limo nyo lai. Kok kurang jo limo ko, malu ambo, Nyiak." Diulang baliak, diulang baliak. "Dari 50 tadi, ya. Kok kurang jo limo ko, malu ambo." Kuek-kuekan. "Kok kurang jo limo ko, malu ambo. Ambo lah bauban, ambo lah bacucu, ambo ampia ka mati, ambo gigi lah tangga. Kok kurang jo limo ko, malu ambo." Ah, ko nan manjadi limo kini. Turun Nabi ka bawah, tibo di Masjidil Aqsa, Nabi naiak ka ateh pungguang burak. Burak mambubuang ka udaro, panek maninggi nyo marandah, panek marandah nyo maninggi. Akhirnyo burak Nabi tibo di Masjidil Haram. Nabi turun di ateh pungguang burak. Burak tadi manangih. "A nan kau tangihan, wahai burak? Nanti di sarugo kito batamu baliak." Akhirnyo burak tadi mangililiangi Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habibullah. Sampai di siko parjumpaan kito, wahai burak." Burak tabang ka sarugo, Nabi tingga di Makkah Al-Mukarramah. Fajar lah tabik, ari lah siang, carito Isra Mi'raj lah tamaik, akuang ambo lah padiah. Pas jam 10. Ah, kurang 5 minik. Dari awal panyampaian ambo tadi, ah, kok ado salah nan janggal, ambo mintak rela dengan maaf. Baa sagalo kito, lai amuah maagiah maaf tadi, nak? Kok ado nan baiak, baolah pulang. Kok ado nan buruak, tolong dicampakan. Oh, ndak bisa tacampak nan buruak, babuya. Baok nan buruak tu lo pulang. Tibo di rumah, ambiak tajak, gali lubang di balakang rumah, campakan nan buruak tu ka dalam. Ilang tu mah. Oh, alun amuah ilang lai, Buya. Pagadang lubang tadi, jo awak-awak mambuai ka dalam. Ha, tacampak tu. Akhirul kalam. Ado nan ka batanyo? Iyo, tanyo. Terima kasih, Pak Ustaz, banyak ilmu nan dapek kami. Alhamdulillah. Itu kan istrinya si Atisah tadi, Pak. Siapa? Istrinya si Nabi tadi yang Bapak Ustaz sebut. Si Siti Aisyah. Aisyah. Iya. Aisyah. Siti Aisyah. Siti Aisyah, ya. Iya. Jadi Khadijah, Siti Aisyah gitu. Iya. Aisyah, ya, Ustaz, ya? Siti Aisyah. Oh, jadi waktu itu Aisyah yang melepas Nabi dari rumahnya. Oh, Siti Atikah. Ah, itu. Umi Ani. Iya, itu dia. Di wakatu Isra Mi'raj itu, istri Nabi lah maningga, tapi indak Aisyah doh. Khadijah. Pamannyo sorang lai maningga lo, banamo Abu Thalib. Dikarano Nabi rusuah, gelisah, sedih, pamannyo maningga, istrinyo maningga, padahal istri ko kapagulo dek Nabi tu. Khadijah tu kan urang kayo. Ah, jadi Khadijah ko lah yang mambiayai dakwah Nabi. Khadijah maningga. Tameng Nabi, benteng Nabi tu mah Abu Thalib. Sia yang talok maawai jangek Muhammad, aku mahadapi, kato Abu Thalib. Mako dak talok urang maniayo Nabi. Nan baduo tu nan maningga, tu mangko Nabi galau. Untuak mangobat hati Nabi yang sadang galau, dibaolah Nabi ko Isra dan Mi'raj. Oke. Terima kasih, Pak Ustaz. Samo-samo, Bapak. Ditutuik dulu, nak, sabanta, nak. Ditutuik dulu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, fastabiqul khairat, billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai mana sudah, ya? Kali ini. Iya. Itu. Makanya biasa dengar-dengar Khadijah dia, Aisyah. Alhamdulillah. Ada Al-Maidah. Ada Al-Maidah, ya? Ada Al-Maidah. Ada Al-Maidah. Ada, ada, ada. Dah. Dah. Suruh baju, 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 baju. Baju, Ustaz, Ustaz. Tes, tes. Nah, demikian Bapak Ibu, pengajian kita pada malam ini kita tutup dengan membacakan hamdalah. Alhamdulillah. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.